komið sæl fyrir hönd Rikk. Byggðu ykkur velkominn á 10. rabb vormisseris í fyrirlestraröðinni Margar myndir ömmu sem helguð 100 ára kosningarétti kvenna. Ég heiti Ragnheiður Kristjánsdóttir, ég lektor í sagnfræði og ég fer með fundarstjórnina hérna og ætla að byrja því að byggðu ykkur að taka ringitónuna af farsímanum. En líka vekja athygli ykkar á tveimur verkefnum sem að eru farin af stað í tilefni 100 ára kosningarétta kvenna eins og vaninn er í þegar þessi fyrirlestrar eru haldnir að minna á þessi verkefni. Þetta er sem sagt annars vegar frásagnir ömmu sem er í samstarfi Rikk, Þjóðminjasafns og Sagnfræðistofnunar. Og tilgangur þess er að safna frásögnum almenning sem ömmur sínar og langömmur og það tekið við efninu á heimasíðu Þjóðminjasafnsins eða þjóðháttasafns Þjóðminjasafnsins og þar eru leiðbeiningar og skýringar en þetta er líka aðgengilegt á Facebook síðu sem að þið finnið bara með því að leita eftir ofinu frásagnir ömmur. Hún er sem sagt komin í loftið svo Facebook síða og vísar ykkur veginn áfram. Þannig endilega hveti ykkur öll til þess að skrifa frásagnir ömmur ykkar og senda eða langömmur og senda þarna inn. Og það er ekki verið að leita eftir sem sagt einhverjum ódauðlegum bókmenntastykkjum. Það er ekki tilgangur en heldur að fá sem sagt svona frásagnir og minningar sem að lifa með mörgum og myndu tínast ef að þið myndu ekki setja þetta á blað. Þannig að endilega. Og þetta þarf ekki að vera langt, þetta getur verið ein mynd, þetta getur verið mávera löng frásögn, allt í raun og veru sem sendir inn hlýtur að vera mikilvægt. Seinna verkefnið er söfnunar átak þar sem er kallað sérstaklega eftir skjölum kvenna að þeim sem skilað inn á skjalasöfn. Þetta er þjóðar átak sem að Landsbókasafn Íslands, Háskólabókasafn og Þjóðskjalasafn Íslands og héraðsskjölin landið allt saman standa sameiginlega að. Og ef að þið vitið skjöl eða gögn sem eru til einhver staðar og teljið að eigi erindi við samtíðina eða framtíðina sem yfirleitt enn og raunin, þá endilega hafið það í huga að slík skjöl eru best geymd inn á skjalasöfnum. Fáum kannski mitt að heyra því hvernig hefur gengið með söguefni sem að er hérna í dag, hvort að eitthvað sé varðið eftir hann, en fáum kannski að heyra af því á eftir. En það er sem sagt Guðmundur Hálfdanarsson, prófessor í sagnfræði við Háskóla Íslands sem að ætlar hérna á eftir að flytja fyrirlesturinn í senn stórbrotin kona í gömlum stíl og ein af brautryðjendum hinna nýju kvenréttinda. Guðrún Björnsdóttir, mjólkursölukona. Og ég býð bara Guðmund velkominn hérna í pontu, gjör svo vel. Takk fyrir mig og gaman að sjá svona marga og ég ætla nú að byrja að leiða þetta prentvöldu púkan hjá sjálfum mér hérna. Ég sé að ég vantar hérna eðin í eitt orðið þannig að ég kem því í lag síðar. En ég ætla sem sagt að, og ég þakka fyrir að fá tækifæri til að tala í þessari fyrirlestraröðu á þessum rafnfundum sem að hafa verið núna í vor og mjög skemmtilegir og ekki talsverða athygli. En ég ætla að byrja á árinu 1908. Þetta var mjög mikilvægt ár íslenski stjórnmálasögu, mikið merkis ár í stjórnmálasögunni og það er einhver tvennt sem að menn muna eftir frá þessu ári. Annars vegar er það hið svokallað uppkast eða uppkasta lögum ríkisréttar samband Danmerkur og Ísland sem að hefur verið tildurlega stórt í íslensögu bókun. Það eru miklar átaka kostningar til alþingis þetta ár út af þessu frumvarpi sem fjallaði þá samstarf eða eiginlega tengsl Íslands og Danmerkur. En það eru þó aðrar kostningar sem ég held að hafa ekki verið síður mikilvægur og merkilegar sem að urðu þetta sama ár. Og það voru bæjarstjórnarkosningar sem voru haldnar í Reykjavík í janúar 1908. En í þessum kosningum eru konur kjörnar til áhrif á Íslandi í fyrsta sinn og með mjög glæsilegum hætti.
Þessar kostningar byggðu á lögum sem að voru sett í nóvember 1907 og höfðu uppalega tengst sveitastjórnum í Hafnarfirði og Reykjavík. Annars vegar var verið að gera Hafnarfjörð að kaupstað og eins vegar var verið að breyta embætti bæjarfógetans í Reykjavík. En í leiðinni að þá breyttu menn kostningar fyrirkomulaginu í bæn, í þessum tveimur bæjarfélagum. Það var enda rætt á alþingi að breyta kostningalögunum þannig að allir fengi kostningarétt yfir ákveðnum aldri, en á endanum var það niðurstaðan að það var jafn kostningaréttur karla og kvenna, en samt sem áður að þá voru hjú og hinni fátakastu áfram undanskildir, en konur og karlar höfðu sama kostningarétt frá þessum tíma í Reykjavík og það eru sem sagt þessa kostningar sem að ég ætla aðeins að minnast á hér. Ef við lítum á viðræður umræður á alþingi þá getum við ekki sagt að það hefur einhver gríðalegur spenningur fyrir þessum breytingum. Þetta var svona eiginlega, menn eiginlega andvörpuð og sögðu, já, við getum eiginlega ekkert við þessu gert. Þetta er nú andi tíma að hlýtur að koma að þessu. Þetta er eiginlega hálfgert humbúk, sagði Ágúst Flýjering þegar hann fór að tala kostningarétt kvenna, en ég skulum gera það nú samt. Og Tryggvi Gunnarsson tekur undir þetta, ægi nú eiginlega alveg móti þessu, en þetta hlýtur að koma, við skulum bara ganga í þetta. Og það er einstaka maður sem að er svona aðeins meira spenntur, eins og Guðmundur Björnsson síðar landlæknir, þar sem hann segir, ég hef aldrei orðið þess var að vinnukonur væri viti bornar en aðrar konur, nýja heldur að konur væri yfirleitt viti bornar en karlmenn. Þetta er mönnum að skiljast allan heim og þessum að fjölgar þeim óðum veita vilja konum almenna kostningar. Þetta er sanns að hluti þá að þessum breytingu sem menn sjá eiginlega ganga yfir sig, þingmenn sjá þetta ganga yfir sig, þeir skynja ekki neina leiði til þess að verjast þessu, en það er ekki svona neinn óskaplegu spenningu fyrir þessum breytingum. Það sem merkilega við þessar kostningar var það að konur ekki bara gengu að kjörborðinu í miklu stærri hópum heldur áður hafði verið, heldur einfallega buðu þar sig fram. Og það held ég að engum hafi svo sem dottið almennilega í hug fyrir þessa kostninga. Það voru ákveðnar þreifingar fyrir kostningarnar að setja konur á listana þar sem að hæfilega neðarlega þannig að þeir eru sennilega ekki kostnar en myndu draga kannski að ykkur atkvæði. Konur undir forystu Bríetar Bjarnhéðinsdóttur neituðu þessu og eins og hefur Auður Styrkársdóttir hefur rannsakað manna best í sambandi við þessa kostningar að þá bjóð þær fram sér lista. Þetta voru mjög sérstakar kostningar að því leitinu til. Að það eru fjöldi lista, það eru 18 listar boðnir fram og fólk er sömu einstaklingar eru á mörgum listum, þannig að Bría til dæmis var á fleiri listar með einum og hérna, ég veit svo sem ekki hvað hefði gerst ef hún hefur kostnað tveimur listum, hvort hún hefði fengið tvö atkvæði, en það gerist nú reyndar ekki. En þetta voru ekki listar í þeim skilningi eins og við skiljum það núna, þó að ýmsir að þessum listum hafi verið ákveðnir málefna listar. Það eru listar heimastöðamennir með sín lista og konur, kvenréttarfélagið, hefur forystu þá að bjóða fram einn lista og þessi listi fékk flest atkvæði kostningunum, 345 atkvæði, rúmlega 20% gildra atkvæða og fjórar konur kjörnar og það er í þessari röð sem að þær byrtast þarna. Eins og sjáið af þessum, þetta eru svona niðurstöðu kostningar, annars vegar eru það listanir, þið sjáum auðvitað ekki nöfnin þarna, þið sjáum hvað listanir eru margir og síðan eru það úrslit kostningana og þetta er það fólki sem eru kjörið og það sem eru sem sagt kjörnar eru þá Katrín Magnússon sem er kenn þarna við eiginmannin Guðmund Magnússon lækni, Þórun Jónasen, einnig kennd við sinn eiginmann, læknin Jónas Jónasen, Bríet Bjarnhéðinsdóttir ritstýra sem er nú kannski þekktust að þessum konum og síðan Guðrún Björnsdóttir, prestsekkja norðan og landi og mjölkursölu kona í Reykjavík sem ég ætla aðeins að fjalla nánar hér. Þetta voru sem mjög merkilega kostningar að þýleitinu til að konur á vissan hátt ögra á mjög róttækanhátt þeim aðskilnaði sem að hefðbundið hafi litið á milli heimilis og borgar, á milli það sem að Aristóteles kallaði oikos og pólís, sem sagt heimili og annars vegar og borgin hins vegar, það sem að staða kvenna hafði ávallt verið sterk á heimilunum, konur hefðu ávallt allt mikið völd innan veggja heimilisins, hvort sem var í, og sérstaklega þá ekki síst í sveitum, þar sem að heimilið er einnig framleiðslustaður, en hafðu haft fremur takmörkuð áhrif og yfirleitt ekki mjög sýnilegar utan veggja heimiluna. En þessar kostningar ögra þessari skiptingu mjög
rækilega og róttækan hátt, enda runnu mjög tvær grímur á karlana eftir þessa kosningar. Eftir þessa kosningar er þá er verið að ræða um kosningar að kvenna í alþingiskosningum og eftir svona ákveðna róttækni sem hafði komið fram í þeim málum alþingi á síðustu árum 19. aldar upphæði þeirra 20. þá draga minni land á áranum 1913 til 15 þegar að lögin ný stjórnarskrá er sett og kosningarétt kvenna er takmarkaður þannig að konur fengu kosningarétt einungis þegar urðu fertug og síðan áttu það að færast niður eitt ár þangað til að það næðu sama kosningarétti og karlar. Það sem ákveðin ótti hjá körlunum eftir þessu kosningar og maður sér það í umræðum kosningaréttin að þær að karlarnir einfaldlega óttast þessa aðgerð kvennanna. Ég reyndi með tvær tilvísanir annars vegar Jón Ólafsson ritstjóra þar sem hann segir að takmörkunin á kosningarétti kvenna væri skynsamleg ef á það litið að hvernig kvennþjóðin notar þennan rétt sinn samanber bæjarstjórnar kosningarnar hér Reykjavík síðast þótt ég sé kvenn hollur þetta mér ekki er gaman að því að mega búast við einum 20 konum á þing allt í einu. Þannig að endilega konuna fá kjósa en hann vildi helst ekki fá að mér skosti ekki allt og margar inn á þingið. Og það greinlegt að bak við þennan ótta býr þeirra eigin reynsla. Þeir höfðu séð hvað hafði gerst. Að konur voru bara einfaldlega ekki tilbúnar að ganga inn í þetta hlutverk sem að þeim hafði verið ætlað. Og að Jón Magnússon síðar á þeirra segir hætt er við að konur myndu ef að þær fengju kosningarétt allar í senn skoða sér sérstakan flokk er aðeins mætti kjósa konur einar á þing, að minnstakosti höfum við reykingar dæmin þarum, dæmin fyrir okkur í þessu. Þannig að það er einfallega að karlarnir ákveða að það verður einhvern veginn að takmarka rétt kvennanna til þess að kjósa, í annars komum við til með að bjóða fram sína eigin lista og í krafti fjöldans yfirtaka alþingi. Þannig að þetta eru mjög merkilega kostningar í þessu leiti, að það er konur sem ögra þessari tvískiptingu heimilis og borgar eða samfélags. En hins vegar er þetta merkilega kostninga finnst mér að því að ég tengist þeim ákveðna persónulega því að Guðrún Björnsdóttir eina þessum konum sem var kjörin á þing var sem sagt langa með mín og þessna vildi ég nota þetta eða misnota þetta tækifæri hér erum mennir að tala ömmur þó að ekki er amma mín heldur langa með mín að fá aðeins að skoða hann aðeins nánar og eiginlega ástæðan verð svo að það var gengið svona ákveðin munnmæli í fjölskyldinu og ég ætla að vitna í móður mína, ég von verði nú ekki móðkist ekki út í mig að því að ein sagan sem er sögð sem að hún hefur sagt mér og hafði eftir Halldóra móðursýstu sinni en það skal ekki fram að Halldóra móðursýstu mín sagði mjög skemmtilega sögur það vorum kannski alltaf alveg sagnfræðilega réttar en hún sagði þá sögu af Guðrúnu ömmu sinni að hún hefði orðið til þess að það var hennar aðgerð sem urðu til þess að eigin maðurinn lést af því að Lárus prestur hafi komið heim undir áhrifum áfengis sem var kannski ekkit ósennilegt hafi gerst og hún hafi læst hann úti og hann hafi sofið í kirkjunni og fengið lúnabólgu og dáið eftir það. Ég hef ekki fundið neinar heimildir fyrir þessu aðhef, þannig að ég, en munnmælinn voru skemmtileg. Þannig að mér langaði aðeins að kanna aðeins frekar hvað ég geti fullirt þessa konu, hvað er þetta að segja og hvaða dæmi, hvernig getur þetta ekki þessin sögulegt dæmi. Og ég verð að taka þar undir með sem að Ragnhildur benti á áðan að heimildir eru mjög fátaklegar jafnvel af fólki eins og Guðrúnu Björnsdóttur sem er eina brautryðjandi konum í íslenski stjórnmálasögu að það er mjög fátaklegar persónulega heimildir til. Ég fann ýmislegt svona með nefi sagnfræðingsins þegar maður er hún sjálfaður í heimildarleit þá finnum maður ýmislegt og ef ég hefði eitt meiri tími þetta hefði sjálfsagt fundið fleira. En ég fann ekki mjög margt persónlegt annað en það sem að Guðrún birti á ofinberu vettvangi. Því að hún lét sannlega í sér heyra, þannig að það vantar ekki. En engin bréf hef ég fundið, þannig að einhver af ættingjum mínum sem að hér eru liggja á einhverju slíku, þá hefði ég mjög gaman að, já, þá myndi ég hvetja þá til þess að fara að tilmælum Ragnhildaráðan og koma þeim í örugt skjól. Og ég bara svo undirstrika það einnig með þessar persónulegu heimildir að endilega að setja persónulegar heimildir á söfn ef það er eitthvað þar sem að mönnum finnst svolítið viðkvæmt en það er þetta mjög margt viðkvæmt í persónulegum heimildum ástabrefum annars líf sem að fólk vil kannski ekki endilega opinbera fyrir almenningi þá er þetta setja áslíkar heimildir þegar settar á söfn ákveðnar aðgangshindranir sem að til dæmis
að þær séu ekki opna nema með leyfi í 50 ár eða 50 ár eftir að fólk lést eða svo framvegis. Þannig að ekki óttast það þó séu persónulegar heimildir, persónulegar upplýsingar þessum heimildum, það hægt að söfnin geta umgengist þessar heimildir þannig að þær séu ekki opna hverju sem er hvenær sem er. Já, hver var Guðrún Björnsdóttir? Hún er sem fætt 1853 og lést 1936. Og hér eru bara tilvitnanir svona til að reyna að draga hans mynd af henni. Ég fann hérna fjórar tilvísanir og sem að sýna ákveðnar hliðar á henni og ég svona græn og rauðmerkti þar orð sem að eru kannski svona ganga hans í gegnum þetta. Til dæmis segir í blaðinu Unga Ísland, þar er sagt að hún sé mjólkursala hér í bæ og skörungur mikill. Í minningagrein í Morgunblaðinu sem að ég notaði í titlinum á þessu fyrirlestri segir að í bæjarstjórn beindist á hérna mest að heilbrigðismálum og fræðslumálum og sérstaklega lét hún sér annt um fræðslu kvenna og jafnrétti þeirra og karla til embættis með Guðrúnu fallin í valin kona sem var í senn stórbrotin kona í gömlum stíl og eina brautryðjendum hinna nýju kvenréttinda í landinu. Í vísi, ég reikna með að þótt gerð sér Þorstein Gíslason sem var vinur Guðrúnar. Hún var gáðu kona, dugleg og kjarkmikil, skörulegu í framkomu og aðsópsmikil, en einnig hinn mesta fríðlegt kona og skartkona á yngri árum, ör og viðkvæmi lund og svo hjálpfús við þá sem að liðsinni sturtu og orð fór að. Síðustu ummælin koma frá Benjamín okkur Sigvaldasinni sem skrifaði mikið nýðrit bróður Guðrúnar, Halldór Bjarnason, kannski ekki endilega mjög áraðaleg heimildum Guðrúnum, ég hans því að þetta mjög svona skemmtileg svona ummæli sem ég held að segja nú söguna. Hún var gáfukona, mikil en skap vargur og óvægin andstæðingur sín. Þannig að það má eiginlega lesa út þessu rauðmerta að hún hafi aðsós mikil, það er kannski hægt að orða þá þann hátt og hún hafi verið frek og skap mikil, ég held að það hafi ekki verið neitt vafamál. Lífslaupið, Guðrún var að efnuðu fólki komin, af efnuðum austurskum bændum, Björn Skúlason, umbósmaður og stúdent á Egilstöðum var faðirinnar, Bergljót Sigurðardóttir, sem faðir, Bergljóta var Sigurður Guðmundsson sem var umbósmaður og af síslumannsættum austurskum. Fimm sískinni Guðrún að komast að legg og þekktust þeirra eru kannski Ragnhildur, síðari kona Páls Ólafssonar og séra Halldór Bjarnason sem ég myndist á áðan sem var aðalega þekktur af endamum og svona kringum aldamóti 1900 fyrir stöðu málaferli við sveitunga sína. En eftir lát föður, faðirinnar lést 1865 þannig að hún er þá 12 ára gömul, að þá eftir það elst hún upp hjá Vigfúsi Sigur sinni móðurbróður sínum. Vigfús var barnlaus og vel efnaður og það er í skjóli hans sem hún elst upp og við sjáum úr hennar lífslaupi svona ákveðin minnstur kvenna af hennar svona standi í samfélaginu þar sem að ættartengslin eru mikilvæg til þess að framfleyta sér þegar sérstaklega ef eitthvað bjátar á, ef að karlarnir í lífinu látast að þá er gott að eiga einhvern svona sæmilegan að til þess að búa í skjóli hjá. Hún giftist síðan aðstofapresti séra Vigfúsar, Lárus Jóhannessyni og þetta er allt saman mjög klassist og típist. Mjög athyglisvert finnst mér að þau giftast í október og elsta dótturinn fæðist 7. janúar, þannig að eitthvað hefur nú verið brátt þar, enda kannski þrengt í húsum og þau áttu fjórar dætur og sem að þrjár komist upp og þið sjáum líka athyglisvert að Lára Ingibjörg, yngsta dótturinn, fæðist 8 mánuðum eftir að Lárus lést. Hann lést hann að talsvöld löngu áður en að Lára fæðist. Eftir lát eiginmannsins þá flyst Guðrún til bróður síns Halldórs og þetta er hluti af þessu minnstri sem ég var að tala um. Hún flyst inn á heimili hans með dæturnar. Og í manntalinu 1901 eru tvær dætra Guðrúnar, það eru Maren og Bergljót, komnar í kvennaskóla sem að styður þá þessi munnmæli fjölskyldunum það að Guðrún hafi flust til Reykjavíkur með dætur sína til þess að mennta þær eftir aldamót. Það er greinilegt að hún ætlaði sér að
ætlaði dæturum sínum að öðlast á bestu menntun sem að konu gátu fengið á þeim tíma. En eftir semst aldamóti 1917 ég er ekki alveg viss hvenar en með svona sýnist árið 1902 þá flyst hann til Reykjavíkur og gerist fyrst ráðskona á Laugarnesspítala. Hún er skráð fyrst til heimilis hjá tengdamóðu sinni, allt saman hluta þessu sama minnstri þar sem að konur sem að til eru þá svona heldur efralagi samfélagsins, það er eiga skjól hjá ættingjum. Býr þar í eitt ár og síðan flyst hún til á Vesturgötunni, býr árið 1903 hjá Karolín Simsen og Otto N. Þorlákssyni, svolítið, það svona persónuleg tenginga því að þau voru langaði og langama mín í hinum einn frá og Guðrún, dóttir Marinar, giftið síðan í aðfett dóttur Karolínu og Ottos síðar en það er nú þetta hvort þeirra komið til sögunar þessum tíma. En 1903 kaupir hún Þingolstræti 16, býr við hliðina Bríeti Bjarniðisdóttur, búa það hlið við hlið við Þingolstræti og það sem hún býr það sem hún átti eftir að búa í Reykjavík. Á 1903 er hún tekin til við þá iðn eða þá atvinnustarfsemi sem að hún engjandi hana alla þá tíð sem hún bjó í bænum, að hún seldi mjólk, hún auglýsir þá við eða mjólk til sölu. Og við erum átt okkur á því að í vaxandi bæjarfélagi eins og Reykjavík var mjólk og mjólkursala, meðferð mjólkur, var gríðarlega mikilvægt framfaramál og tilvistarmál hjá sérstaklega hjá fjölskyldum í samfélagi þar sem að mjólk er ekki mjög aðgengileg. Hún skrifaði greinar í blöðin mjög snemma strax hreinlæti mjólkur, þar sem hún hvetur til þess að mjólk sé unnin á sem hreinlegastan hátt. Ég gat nú ekki setið á mér að taka þessi skemmtilega auglýsingu sem sýnir að Guðrún var svolítið svona slingi auglýsingunum. Þessi auglýsing kemur árið 1909 og þið sjáuð á þessu sama blaði, þetta er klift út úr lögréttu, að hitamál dagsins var það að Tryggvi Gunnarsson hefur sagt upp sem bankastjóra Landsbankans. Og í vegna þess að þá eru mikla æsingar Reykjavík, það sem var lagt var til að ráðherrann var í Reykjavík, burt með ráðherrann er sem þannig á öðrum einu, en Guðrún auglýsir þá leið, nú kveðum við í bænum, niður með ráðherrann, en ég endurtek, niður með all blikk ílát. Allir kannast við hvað vondan keim mjólkin fær þegar hún hefur staði blikk íláti. Í Þingolstræti 16 er öll mjólk höfð í emalierum ílátum, að þessu leiðir að hvergi er eins bragðgóð mjólk og skýr eins og í Þingolstræti 16, Guðrún Björnsdóttir. Þannig að Guðrún kunni alveg að koma sinni vöru á framfæri. Hún bjó sem til þessu húsi á Þingolstræti 16 og þetta er alveg skemmtilegt að maður sér í blöðunum svona auglýsingar. Þarna fór fram alls konar starfsemi, það er sem sagt þá mjólkursalan og hérna er önnur auglýsingar á Guðrún sem er skemmtileg. Síra er hollari drykkur en ediksplanta. Mjög góð síra fæst daglega í Þingolstræti 16, G. Björnsdóttir. En einnig fyrst á það sem er athyglisvert, að einnig eins og sama húsi, það fór fram kennslustarfsemi. Það sem að tvær dætur Guðrúnar kendu fyrst fyrir stúlkum og það er athyglisvert að Bergljót, að hún var kennslukona hér í Reykjavík, mentuð bæði á Íslandi og í Danmörku og hún kennir tungumál. Og fyrir ungar stúlkur halda undirritaðar í Reykjavík frá 15. oktober til 1. maí námsgreinar, íslenska, enska, danska, reikningur, skrift og hannirðir. Einhver mun áhersla lögð á að kenna tala málin og það eru semst Bergljót og Lára og svo að tímakensla einni í tungumálum. Þannig að konur á þessum tíma kunnu að bjarga sér og það er greinað þá eftirspurn eftir þessari menntun og þetta er beint og sérstaklega til kvenna. Þetta er að kenna stúlkur. Í bæjarpólitíkinni þá sat Guðrún í fátakranefnd en konurnar fjórar sem voru kostnar sátu í fátakranefnd, skólanefnd, helbriðsnefnd og veganefnd, Bríet sat í veganefnd sem var kannski dálítið óvenjulegt en þar sátu ekki í þessum stóru nefndum eins og hafnarstjórn eða fjármálanefndum bæjarins. Málum sem Guðrún lagði áherslu á voru mjólkursala, fræðslumál, vatnsveitumál og hún var á móti gasstöðinni sem að Knúð Simsen borgarstjóri átti erfitt með að fyrirgefinni vegna þess að Knúð var með gasinu en það var nú kannski fyrst og fremst vegna þess að andstæðingarnir vildu rafmagn ekki gas en það er svo hann saga. Síðan hafði hún einnig mikinn áhuga á fátakramálum, hún var sagt í fátakranefndinni og þá vitnaði aftur í Benjamin Sigvaldason. Sagði hún mér sjálf að hún hefði verið fulltrú hinna snauðu öregana meðan hún sat í bæjarstjórninni og manni að mér þótti þetta oflítið brosti.
því að hún var nú ekki af þeirri grein sprottin. En nú var sem sagt auðvitað fólki komin, en við erum átt okkur að því að þessi, þessi afstaða og eiginlega viðþor til fátæktar og annars líks á þessum tíma eru nokkuð öðruvís heldur síðar var. Það sem að fátækramál voru og fátækara hjálp voru ekki einungis málefni vinstri sinnara stjórnmálamanna heldur einnig þeirra sem að líta á þetta sem og einhvern hátt svona sem á paternalískan hátt sem að, eða maternalískan hátt til þess að sinna fátækum það væri skilda sveitafélagsins. Það eru sem það mjúkumálinn og ég sett mjúkumálinn innan gæsalappa því að þetta er á mörguleiti mikilvægustu mál bæjarfélag og sveitafélag á þessum tíma. Það er að takast á við vaxtarverki Reykjavíkur þar sem að bærin stækkaði gríðarlega hratt með alls konar félagslegum vandamálum þannig að kalla þau mál og einhvern hótt mjúk þetta eru eitilhörð mál sem að konundar tóku þátt í að móta á þessum tíma það er oft gert lítið og þátt okkur hvenna í þessum kostingum en það eru mjög virkar á þeim mál, í þeim málaflokkum sem það tóku þátt en maður sér í gegnum það er mjög erfitt að sjá í fundagerðum bæjarstjórnar að það engar umræður og skráðar þarfis en það greinilegt að kalla hann í keldum svona frá nefndunum sem að þeim fundust mikilvægastar eða kannski að þær höfðu engar sérstakann áhuga á þeim nefndum en konuna tóku vissulega þátt í þeim málum sem að á þeim brunnu. Það stundum talað þessar konur, þessar fjóra konur og ég vitna hér í Björgu Einarsdóttur þar sem hún segir að þetta hafi verið eins og Bríet og Huldu konuna þrjár. Það sem að Bríet er mjög þekkt en hinar þrjár síður. En það samt sem að við lítum á heimildir frá þessum tíma, það var þetta ekki svona einfalt. Við höfum svona hengt hana miða á Bríeti, hún er svona sem allir mun eftir og það er svona rákveðin tilneying að setja hlutinni svona persónlegt samhengi. En það er greinlegt að hinakonunnar voru ekkit síður svona áberandi þessum tíma og það sem að kemur mjög fljótt fram er mjög miklar ívingar á milli Guðrúnar og Bríetar. Það voru mjög styrkt á milli þeirra köflum, þó svo að það er, eins og segi, byggur hlið við hlið og Bríet Héðinsdóttir í henni frábæri bók, þar sem hún er að, með bréf Bríetar, þá er hún að velta fyrir sig hvernig stóð á því að ammennar var hérna baka brauð hjá Guðrúnum með sama tíma að það er svoleiðis skrifðust á í blöðunum með þessum líka, þessum svona, með þessum stóriðum jafnvel. Þannig mætast hann stálinstinn, ég rekna með að Bríet hafi líka verið aðsópsmikil og sköruleg og þegar að tvær aðsópsmiklar og skörulega konur koma saman þá getur stundum neistað. Og Guðrún sakaði Bríeti ofríki, til dæmis segir nú einu stað, það minni mér ósjálfrátt á kvenréttinda félags hamarinn sem alltaf var reyndur ef einhver kona talaði öðruvís á fundum félagsins en Bríet vildi sjálf. Þannig hún er eiginlega ásakað það Bríet það að hún hefði ekki hleyft öðrum að og ég held að hún kannski eitthvað verið til í því. Hún ásakar hann líka oflæti, það kom grein sem sagt í mannúki Ísafolda við mann rétt sem var skrifuð af einhverjum stuðningskonu eða stuðningsmanni Bríetar, nafnlaust. Guðrún íjar að því svargarinn, þetta hafði nú verið auglýsing, þannig að þetta hætti nú að verið auglýsingadagnum, þannig að Bríet hann skrifaði þetta sjálf en ég held hún engar heimildi fyrir því að það sé rétt. En hún segir þar að líka saman afskiptum frú Bríetar og Jón Sigurssonar að landsmálum eins og var gert í þessum hérna í þessari grein er líkast því að nefna í einu fagran minnisvara ólaglega snjókerlingu. Þetta er svona, ef með þeir sem áhuga kynjafræðum geta reynt að lesa inn í þetta, ef þetta hefur verið karl þá hefur nú verið, en þetta er sem kona sem skrifar. Ég held að það líka bakuð einhver leiti líka ólík við þar til landsmála þegar pólitíkinu í Íslandi er klofin í afstöðunni til Dana og mér sýnist á öllu að Guðrún er já, ég hef ekki ráðið í það en það er bara þetta oflókin pólitík en það er einhvern hátt hlýtur það að spila þannig inn í. En það sem að mér finnst mikilvægt í þessu öllu saman er það samt sem áður hversu breið hvenær reymingin er á þessum tíma hvenær reymingin rúmaði alveg fólk sem hafði mjög ólíkar skoðanir og var alls ekki saman Guðrún hverfur úr bæjarstjórn 1912 á sama tíma og Bríet, það var sem sagt kosið til, það voru 15 kjörnir á 1908 og þetta var mjög sérkilega lög á þann hátt að síðan átti að draga út tvo á tveggjara fresti. Það var sem sagt dregnir út þannig að eða voru fjóri sinnlega, ég maður ekki alveg, það sem sagt þó menn verið kostnir, það var mismunandi hvað þið sátu lengi og Bríet og hérna
og Guðrún báðar dregnar út hann 1912 og dett út úr bæjarstjórninni og þar með formlegum afskiptum Guðrúnar af bæjarmálum lokið og það greinlegt að Bríet hafði engan sérstakan áhuga á að hafa hana með en reyndar var Bríet sjálf sett í annað sæti á kvennalistanum sem var hinn raunlegi kvennalisti þegar voru síðan saman á einum lista Bríet í efsta sæti Guðrún númer 2 og svo tvær aðra konur en sá listi fékk 30 atkvæði meira það þessu furðulegu listakostningar það eitt sem var listi sem var sérstakur kvennalisti og Guðrún Björnsdóttir var ekki á honum þó svo að heimildi virðast benda til þess hún hefur ekki haft neitt á móti því að vera með áfram en þá flýst hún norður í land verður bóndu á Sigurastöðum á Melrakkasléttu það ekki alveg ljós hvort að 1912 eða 13 eitthvað þar bil hún selur síðan Þingholtsstræti árið 1916 og býr svo Sigurastöðum fram til 1930 ekki alveg með þá hreinu það var nátt að finna það betur en þó hún flytist úr bænum að þá hættir hún ekki að fylgjast með og það kom frétt sem sett í blaðinu heimastónu blaðinu Árvakri á 1914 lítil frétt það sem hann segir í ár hefur það fyrst borið við þingsögu að því kvenmaður hefur gerst kaupandi alþingistíðendum það frú Guðrún Björnsdóttir að fara prestólum þannig að það ýmislegt sem birtist í blöðum á þessum tíma mér finnst þetta mjög skemmtileg hún skrifaði heilmikið í blöð á þessum tíma þá mest búnaðmál mest gegn öllu því sem að viðkom því að hafa eitthvað eftirlit með bændum hún var greinilega ekki sérstaklega mikið fyrir það nema hún vildi hafa eftirlit með hreinlæt og heimilum og hann stekkið og mælti með því að það væru heilbrigðisfulltrúar sem gengjum milli heimila til þess að hreinsa út lús sem hún sagði vera mikið vandamál og mjólkursala er líka auðvitað áfram hennar áhugamál og hún skrifar gegn mjólkufélaginu en þetta eru sem sagt greina sem byrta til blöðum smám saman en tæplega áttræð flýst hún aftur í bæinn og kemur með miklum látum inn í borgarlegu bæjarlífið Reykjavík á ný hún flutti sem þetta röða fyrirlestrum árið 1932 þá sem sagt 79 ára gömul tvö hneykslismál mikil sem að brennu á henni. Annar hneykslismáli voru meint kosningasvik á Hnífsdal sem hefur verið nokkrum árum áður og þetta mál var rekið mikil hörku af Jónasi frá Hriflu þar sem að þetta var greinlega pólitískar ívingar og síðan talaðu gegn fyrirlestri Katrínar Thoroddsen frjálsar ástir er eitthvað takmörku barneigna sem að Katrín hafði flutt hana held ég 1931 sem hún taldi siðspillandi, ég veit ekki meira hvað í þeim fyrirlestri Guðrúnar kom en í þessum fyrirlestrum og þeim greinu sem hún skrifar á þessum árum kemur hún fram sem harður íhaldsmaður mótmæli til þessum verkvöllum og en tala mjög harkalega móti framsókn og bolsum eins og hún segir og þá erum stundum í orðavali ekki sérstaklega neitt sérstaklega kvenleg hún til dæmis í blaðagrein þar sem hún að tala ákæru Jónas á Hriflu þá hún að tala ákæru Jónas gegn Jóhannessyni í bæjarfógeta studdist ekki við nein lög heldur var hún fóstur úr dómgreindar snauðum og rugluðum heila dómsmálaráðherra sem hún tala Jónas á Hriflu og síðan segir hún það er í annari grein sem að ef ég man rétt Hnífsdalsmálið þetta er ferillins andlega grasmafsks sem hefur náð ótrúlegum þroska í stjórnartíð dómsmálaráðherra Jónasar Jónssonar. Þannig að eins og segja, hún var ekki sérstaklega endilega kvenleg í orðum þegar kom fram þegar hún talaði opinberlega. Ef við lítum á Guðrúnu Björnsdóttur, hvað getur þá hann sagt? Við getum þá kannski sagt það og kannski ef við draugum það niðurstöður á þessu. Ef við lítum á stjórnmálinni upp úr aldamótunum 1900, þá er eins og að konum að fundist gluggi hafi opnast. Það væru nýju tímar og sem áttu að boða þá nýtt kynjakerfi. Það eru miklar hugmyndir um menntun kvenna sem að byrtast meðal annars í ævi Guðrúnar. Það er mikill vilji til athafna sem kemur fram í þá þessum kosningamálum. Konur vildu vera gerendur en ekki bara þáttakendur eða kjósendur. Konur tala eins og karlinn, maður sér að orðbragði Guðrúnar að þeir gátu vel tekið þátt í þessu frekar, því orða skati sem áttu sér stað á þessum tíma. Og það eru eins og að þessi hefðbundu múrar á milli einkasviðs og opinbersviðs séu dregnir í efa. En þessi múrar stóðu samt sem var afklöpið og það er annars sem að mér finnst líka athyglisvert í öllu saman. Vegna þess að eftir þetta framboð þá er eins og að það drægi 1908 eins og að drægi úr kraftin og dætur þeirra Bríetar og Guðrúnar gengu ekki þann sama pólitíska veg og þær hefðu viljað kannski. Annars sem ég finnst athyglisvert í Guðrúnu að þessi þáttaka í þessum
í þessum kvennaréttarmálum þessum tíma eru algjörlega á skjön við hægri og vinstri. Þetta ekki bara vinstri konu. Guðrún er ultra hægri sinn og ultra íhald, miskust þegar líður á ævina. Og mikil stöðningsmaður Jóns Þorlákssonar og sjálfstæðarflokks, íhaldsflokksins sjálfstæðarflokksins. Þetta er líka áhugað sem við getum kallað róttækni eða afturhaldi í siðferðis og kjaramál. Það því við sjáum það að Guðrún skrifaði bæði gegn verkföllum og já, frjálsum ástum og öðru slíku. Og þetta ekki heldur tengt æsku að því að þessa konu þeirra kostnar á þing, svo yngsta þeirra varð 50 á árinu sem hún var kjörin. Það eru allar fæddar á 7. áratug 19. aldar, þannig að þetta eru engir unglingar sem eru að bjóða sig fram þarna 1908. Þannig að þetta er ekkit endilega tengt akkurat því bara sem eru að gerast þannig á árunum. Þetta eru ekkit róttakar æsku konur sem eru að storka köllan. En það er eins og eftir þetta þá logiskluggin eins og ég segi, það er þessar konur sem einhvern veginn sem að ja, bera kindilinn af svona miklum krafti þar eins og það dragi úr þessu síðar og ef við lítum á þegar líðáöldina, það er jafnvel ennþá frekar eins og þetta kynjakerfi sem að kemur frá bændasamfélaginu sé flutt inn í það nýja og þessi aðskilnaður rýmis heimilisins og rýmis samfélagsins verði jafnvel skýrari þegar að líða fram með miðja 20. öldina. En ég ætla bara að láta þetta duga og ég ætla að enda á þessari skemmtilegu uppatæki hjá borgaryfirvöldunum bara já, fyrir hvað 2-3 árum síðan. Að breyta götunöfnum við reyta, þetta er nú ekki neinar stórgötu, tókum svolítið tíma að finna þar en þar eru þó þannig. Og tók þess að myndir það er sem Bríetatún og Guðrunatún og Katrínatún og Þórunatún og þetta eru sem götu sem við erum til og þetta er til þess að minnast og til þess að halda á nafni. Á lofti nöfnum þessara fjóra kvenna sem voru kjörna til bæjarstjórnar árið 1908. Takk. Takk kærlega fyrir. Það er mest fengið með því að draga svona þráð lífshlaup og tengja það við söguna, það það sem að hérna blasir við þegar maður hérna hlustar þetta og sérstaklega svona konu sem að var aðsópsmikil en er síðan kannski týnd og týndist kannski skugga Bríetar og kannski átti Bríet jafnvel einhver þátt í því, ég man eftir því að það var ég held að Kristín Ásgeirsdóttir hafi vakið athygli á því hvað sko Bríet átti mikið þátt í að rita kvennasöguna, hún er svona dæmi svona sigurvegara sem að ritar söguna. En nú hefum við tækifæri til þess að ræða það sem hér kom fram. Við tökum við spurningum úr sal og hér sé tvær hendur strax, þannig ég ætla að gefa þér orðið. Það er verið að taka upp, þess að upp á komið, þannig ég þarf að endur taka spurninguna frá okkur. Þið móðgist ekki þó ég geri það. En viltu kynna þig og byrja frá spurningum? Ég er Margrét Stjánsdóttir og það er Guðmundur kærlega að vera áspennið þegar þið. En veistu nokkuð dvölinna með Kaupmannahöfn? Hjá hverju hún var það? Veistu hvað á hún var? Ég skal bara endurtaka spurningu. Já, þú endurtaka. Dvölinni í Kaupmannahöfn, ég veit, þetta er eitt af þeim sem að ég hef heyrt, ég held að mamma hafi nú sagt mér þetta einhver tímann, sem að ég veit ekki hvað hún hefur haft þetta, en þetta er í ættatali Thorarinsættarinnar, þar er bara segir þetta, ég veit það ekki. En við erum átt okkur á því að það var ekki óalgengt. Að konur að svona að betra standi að það er færið til kaupinum. Það var tiltölulega algengt á þessum tíma og miklu algengar heldur við höldum. En hvað var að gera veit ég ekki. Ég var svona ímynda mér hún að fara að læra mjölkur framleiðslu en ég hef engar heimildi fyrir því. Og það er eitt af því sem ég vil undirstrika. Og það er hvað er merkilegt og eiginlega skrítið á margan hátt. Hvað lítið er til að persónlum heimildum jafn aðsópsmikla og skörulega konu og mikið brautriðandi eins og Guðrún er líka í mjólkursölunni. Ég meina þetta er auðvitað mjög merkileg starf sem að hún vinnur, hún er ekkit ein þar en hún er semst að ryðjast hann inn á ákveðin markað sem að hérna er mjög vaxandi á þessum tíma. Þannig, ég veit það ekki. Það er Vigfús sem að sendir hana virðist vera sem að hún er greinilega undir hans svona handarjaðri þarna í Sauðanesi eftir að faðirna lést. Loftur?
Já, Lóttur Guðtálsson, þakka þér fyrir dagskemmu og fyrirtökundu. Það er tvær fjörbunningar. Það er í fyrsta lagi, sko, merkileg þetta að hún skuli ganga með, hún skuli hverfa frá úr Reykjavík og gera spóan konar þarna fyrir Norðvestan á þessu fyrsta horni landsins, sem hún segja. Hvaða skýring er á því? Og í öðru lagi þá vekkur athygli sko þegar hún kemur aftur í bæinn Ultra íhaldskona segir þú og ég fer það að gefa en af hverju skrifar Ultra íhaldskonan í Alþýðublaðið? Og svo kannski því að lagi sko auðvitað hefur þú haft í frammi tilhengjum til að hafa upp á einhverjum bréfum en er ekki hægt að rekja neina slóð nú hefur hún alltaf verið skrifandi út á suður eflaust og langar með því. Hvar eru bréfin? Þrjár góða spurningar. Hvers vegna hverfur hún úr Reykjavík og á norðan Melrakkasléttu? Það er mjög einföld skýring okkur fyrir Melrakkasléttuna af því að Halldór er prestur á Presthólum og hérna, hann á Sigurðarstaði og hún sest að á jörð sem ættin á, þannig að þess vegna fer hún þangað. En hvers vegna fer úr Reykjavík er ekki vissum að það hafði vendilega verið að sjálfstáðum, kannski vegna þess að hlutverk hennar í bænum var lokið, hún var búin að metta sína dætur eins og dætur mettust á þessum tíma, kannski vegna þess að hún hraklast úr bæjarstjórninni og það eru sé einhver sár þar. Ég hef engar heimildi fyrir því, en það eru þetta, getur alltaf verið tilviljun, en hún hverfur þannig 1912 strax eftir hún hverfur úr bæjarstjórninni. Af hverju skrifa hún í Alþýðublaðið? Það var nú til að rífast við Alþýðublaðið, þetta ekki til þess að rífast við Ólaf Freiríksson sem að hún sendi það röð af bréfum sem að þau tókust á hún og Ólaf. Hún var ekki að skrifa Alþýðublaðið til að styðja Alþýðublaðið, það var alveg ljóst. En mjög skemmtilegt og stórilt, en þar er hún að rífast út í Jónsson Hriflu en ekki svo sem Alþýðublokkin sem slíka. Og með bréf það bara auðlýsi ég. Ég fór og kannaði það væri hugsanlegt að það væri eitthvað fyrir norðan en það eru engin bréf hér í, ekki skráða minnstakosti, í Landsbókasafninu, ég hef ekki gáði í Þjóðskjalasafni en vandinn er sá að ég, ef ég ætla að leita bréfum sem hún hefur skrifað, að þá liggja þau hjá þeim sem hún skrifaði til. Og það getur verið mjög snúið að finna slíkt, að það er auðvitað hægt, en og það verið gaman, kannski, maður keyrir hringin einhverjum landið og færir á svona skjalasöfna, því það er eins og að bréf hafi ekki geymst sérstaklega vel hér í Reykjavík. Ég held að þau séu jafnvel frekar í svona þessum minni skjalasöfnum sem að standa svolítið nær hlutunum sem er að gerast, þannig að ég hefði vonum það að og þá þyrfti maður eins og segja, fara hringin ykkur úr landið af því að ég var þá ekki að leita bréfum og það er akkurat þeir staðir sem eru fjarlægastir sem að maður geti helst fundið bréf vegna þess að þessna er svo lítið til að bréfum alþýðufólks vegna þess að kunningskapur alþýðufólks var yfirleitt það já, kunningja hópurinn stendur yfir það nálægt en maður þurfti ekki að skrifast á við og það eru menntamennirnir, það eru prestarnir sem að kynnast mönnum gjarnan í skóla, sem að þekkja fólk út allt land sem eru að skrifast á við fólk vegna þess að þeir hitta þá ekki kannski árum saman og sendandi myndir og annars líf. En þetta er bara, ég þarf meiri tíma til þess að fíngjamba þetta og get ekki þetta fullilt en eins og segja, ef einhver ábréf þá auðlýsi eftir þeim. Fleiri spurningar? Auður? Þú nefndir að kvennaskólan á Höskuldstöðum. Mm. Nei, ekki fyrir það. Þetta er kvennaskólinn á Ytri sem er á Höskuldsstöðum og síðan á Blönduósi. Þetta er sá skóli, sko. Ég veit því hvort hann var, hann er oft, þetta er í sögu kvennaskóli sem bara tala að hann er flust á Blönduósi. Hann er semst á Höskuldsstöðum, presshettinu, þannig að hvort hann er það bara eitt árið eitthvað slíkt. Ég bara því fann það í, hún er hjá Elínu Brím, semst. Eða þær báðar, Bergljótt og. Sigrún Klara, eða ekki? Jú. Nú er kosin koma í bæjarstjórn á Seyðisfirði 1910. Mm. Var eitthvað svona tendens að það breyttist út að konur komu inn í bæjarstjórn á mismunandi stöðum? Eða að lögum breytti, að samþyktum breytti, eða hvað gerist?
Hversan eru konur kosin sem sett á Seyðisfirði 1910 og er þetta þá einhver hreyfing? Auður veit nú miklu meira þetta en ég, þannig ég ætla ekki að segja mikið, segja svona svarið svo loðið þannig að hérna, að ég tala ekki að mér. Það er sem sagt eitt af því sem að Bríet og Guðrún takast á hann er það að þannig að ég man ekki alveg akkurat árið 1989 eitthvað svo leiðis að þá ætlar Bríet að fara hringin í kringum landið til þess að stofna kvenréttindafélög. Og Guðrún fannst þetta mikil eyðslusemi og það var engin peninga til í þessu sjóði úr þessu mikla rýfingar og ég held að Guðrún hafi gengið úr kvenréttindafélaginu kjölfari. Og kvenréttindahamarinn er hérna eitthvað tengd úr því. Þannig að það er greinlegt að það er sem sagt að það eru skipuleg starfsemi í því og það er aðdánavert og undarlegt og merkilegt hvernig konuna stóð á kostningabaratu 1908. Þetta var sennilega einhver skipulegasta kostningabaratu sem haldinni verði á Íslandi fram að því og það var gert skipulega þannig að þetta er vissulega þá er þetta konur þessum tíma eru aktívar og skipulegan hátt í að koma að þessu. En síðan er þetta, er verið að breyta sveitastjórnarlögunum smám saman, það eru ekki breytt fyrir allsherjar heldur eru þetta kostningalögum sem er breytt til að byrja með sem sagt, þá bara hverju sveitafélagi fyrir sig, þannig að þetta er að koma inn svona smám saman. Erla Hulda? Já, takk, ég ætla nú bara rétt að bæta því með fyrirlestraferðina. Bríet, hún fór 1908 í Já. Þessa fínu Já. Fyrirlestraferð landið og segir sjálf að það hafi haft mikil áhrif. Mm. En mér langar að spyrja þér, Guðmundur, ég veit að þetta er alls ekki fyrsta skipti sem þú ert að spá í stöðu kvenna eða konur í pólitík eða stjórnmálina á þessum tíma. En finnst þér á einhvern hátt að þessi leið að langa langkomiðinni og það sem þú ert búin að svona skoða, er það opnað í einhverju nýja sín á stjórnmálasöguna? Opna nýja sín á stjórnmálasöguna? Já, alveg öruglega, sko, og sem þess að ég held að kannski frekar orða þetta þannig að þær eru að opna nýja sín á stjórnmálasöguna með sinni virkni og það sem að mér finnst, og ég fór bara að hugsa með þetta akkurat til bara í morgun þegar ég var svona ljúka í fyrirlesturinn að það allir nú uppgötaði að þetta er engir unglingar sem eru að bjóða sér fram hana. Þetta eru konur sem eru sem sagt, já, tværðar eru ekkjur og meðalaldurinn er tæfilega 55 ára. Þannig þetta eru konur sem eru Þetta er ekki neitt svona æsku uppreist. Þetta er einhvern veginn innibyrt sem að hérna hlýtur það að bera vottum breytt viðþorf á 19. öldinni og þá í nokkuð breiðum hópi kvenna, eins og þú svo sem hefur verið að skoða, sem að tengist á einmitt kvennaskólanum, tengist á aukinni menntun kvenna og tengist í síðan að samfélagið er að breytast og það er bara einhvern veginn ekki, það er ákveðin sem sagt hugsjón og óvilji kannski meðal kvenna þessum tíma að bara yfirfæra kynjakerfi sveitarsamfélagsins inn í þetta nýja samfélag. Það er vilja að kynjakerfi nýja samfélaginu þar sem að verið að aðskilja framleiðslu og heimili, þar sem að framleiðslan að fara út af heimilum, þar sem konur hafa alltaf haft mikið af sig. Konur hafa alltaf séð mjólk til dæmis. Það er engin tilviljun að það er mjólk, hún verið mjólkusölu kona og að halda það að hugsa mat á sveitaheimili sem eitthvað smástarf. Þar sem að fólk er svangt og matur er eitthvað sem að fólk dreymir ég held að það hafi nú meira verið þannig frálsar ástir sem fólk dreymdi á þeim tíma og það er þetta verið fólk átt að sjá þetta var fólst í því ákveði vald sem að er verið að taka af konum og konur eru bara ekki tilbúin að láta það yfir sig ganga þannig að þetta er einhvern veginn að maður fer að hugsa um þetta þá hérna, og þá er kannski að þegar maður sýn á stjórnmálasöguna það er þetta sko að átta sig á því að við, á þessu breytingaskeiði þá eru hlutnir óljósir. Það er ákveðin tímabil í sögunni sem eru þannig að menn eru ekki alveg vissir hvernig framtíðin er af því að hún er, það er alltaf svo miklu uppnámi, það virðist vera svo mikið að tækifærum og það sem er auðvitað sorglegast er við það að þessi tækifæri einhvern veginn virðast síðan renni í sandin og ég, það sem ég sá allt mjög vel í þegar var að rannsaka sögu háskóla, það ætla ekki endur taka það, það maður sér það alveg sorglega í sögu háskóla, hvernig einhvern veginn þessi svona hugmynd um vald og möguleika kvenna er einhvern veginn kæft niður. Þorgerður Þorvaldsdóttir. Já, það er það fyrir skemmtilegt erindi. Eða tvennt sem við langar að vita, fyrst að ég er bara forvitin um hana dætuna. Þegar hún flytur norður, hvað verður við dætun? Bara neðu eða verður verið að vera að verða verður kæmstlega? Og heimspurningin, og kannski bara tók ég ekki nóg vel eftir, það er hugtakið mjúkumál.
hvaðan kemur þetta hugtak? Er þetta hugtak sem tekur samtíma heimildum eða sem sagt hvenær kemur þetta? Því að annars það sem ég sé þetta ef við yfirlega setja dokka upp er að það í umræðu sko fjölmiðla í dag að það alltaf að tala sko að fjölmiðla konur fjallið sérstaklega mjúk mál svo þegar maður fara að skoða máli það veist, það ekkert mjúk við heilbrigðis eða menta mál eitthvað en það bara ef að konur geta það sem verða það mjúk en maður að vita sko hvert við samtíma eða hvort að þú settir hann Ef við tökum það fyrst bara þá mjúkumálin, þetta bara frá mér komið, þetta ekki, ég var ekki, og ég alveg eiginlega algjörlega 100% samfærum það að þeim fundust þetta ekki vera mjúkumál anna á 1908, það voru ekki mjúkumál, heilbrigðismál í Reykjavík 1908, fræðslumál og sala mjölkur. Meina þetta eru það sem að mennirnir eru að fjallum og hérna vassveitan og gasstöðin rafmagn sem að þetta skipti gríðarlega miklu máli fyrir konur í sambandi við hérna bara heimilistörf og annað slíkt en sem skipti þetta líka miklu máli fyrir karla. Þetta eru grjóthörð mál og þess vegna setti ég þetta innan gæslappi. Nei, þetta var áhugavert að skoða þetta. Ég leita í hérna í orðabanka hérna orðabókarinnar. Með dæturnar, hvað var þær? Ég þarf nú þarf ég að fara að reikna sko Það er greinlegt að dætuna Bergljót og Lára eru áfram í Reykjavík og eru að kenna. Bergljót deyr síðan 1918 í Spænskuveikinni. Hina tvær dætunar giftast báðar og 1920 minnum ég að þá eru, ekki 1920, það er 1901 sennilega bara fannarugla í áranum sko en ég man eftir því að í einu manntalinn það hlýtur eiginlega við 1910 og þá sem sagt langafi minn er hérna vinnumaður hjá henni en Maren dótturinn í bænum þannig að þær flytjast ekki með þar bara einfaldlega orðnar það gamlar þegar þetta gerist þannig en það ég þyrt nú kannski að leita eftir upplýsingum hjá ættingi mínum hér í salnum til þess að við tala það Spurningar? Já. Þannig að hún hafði verið stúkukona. Var hún stúkukona? Já. Hún bjó nú bara eitt ár hjá þeim. Hún var alveg örugglega ekki drykkfelld. Ég ætlum ekki að fara að reykja þær sögur en það svona vildi lofa svolítið við þessa fjölskyldu, verðum að viðurkenna þessa móðurfjölskyldu mína. Það var svona ákveðin draugur en það kemur ekki frá henni. Ég held hún ekki fyrir stúkona, ég minnist þess ekki en hún var alveg öruglega, þetta var ákveði vandamál og það var, ég hef svona grunum að þessi saga sem að Halldóra ömmusýstir mín sagði hafi nú eitthvað tengst í að Lárus hafi kannski verið, á þess að ég hafi, ef einhver ræting hér sér að gera það. Móðum í sér en að vera fyllt bita þannig að en ég veit ekki frekar en þannig að ég veit ekki til þess hún var ekki stúku, hún var ekki virka í því en hún hefur örugglega verið svona eins og því að þetta var eitthvað sem að virkilega brann á hennar fjölskyldu og þá hefur hún sjálfsagt já, en ég hef ekki verið varðið þannig sérstaklega en það er auðvitað, og ég veit hvað það spurningin kemur vegna þess að þetta er auðvitað ein af þeim leiðum sem að þessu félagsstarfi sem er á sér stað á þessum tíma, þessu skipulega félagsstarfi, þar sem að fólk lærir það. Við erum átt okkur á það að Íslendingar ári 1900 er að koma úr samfélagi þar sem að fólk bjó á sveitabæjum, þar sem að fólk þekkti ekki, kunni ekki starf í félagum. Þetta félagum voru ekki til. Allt í einu þarf fólk að vinna í því, að vinna saman og bindisleiningin er mjög mikilvæg þáttur í þessari félagsstarfi. Þar sem að einfaldlega fólk lærir það, hvernig það á að stjórna fundum, hvernig menn eiga að standa upp og tala, hvernig menn eiga að kjósa stjórnir og allt þetta. Þannig að hún er mjög mikilvæg í því sambandi. En kvenréttarhreyfingin er það líka. Hún er auðvitað, kvenréttarfélagið líka svona vettvangur, það sem að konur læra það virkilega að vinna að félagsmál. Ég sé ekki fleiri hendur á lofti. Við fáum vonandi að heyra samt eða lesa meira Guðrúnu seinna. En þannig ég ætla bara sem sagt að þakka Guðmundi kærlega fyrir, þakka ykkur kærlega fyrir komuna og minna á næsta fyrirlestur á vegum Rykk sem fer fram föstudaginn 17. apríl. En þá er það Ingibjörg Sigurðardóttir, aðjúnkt við hug- og félagsvísindasvið.
Háskólans á Akureyri sem að heldur fyrirlesturinn á eigin vegun sjálfsmyndasköpun Ingibjargar Steinsdóttur leikkonu. Mjög merkileg kona, held að það geti orðið mjög spennandi. Sá fyrirlestur fer fram í stofu 102 í Háskólatorgi. Við erum svolítið að flakka á milli sala eins og þið vitið vegna þess að við erum svo mörg sem viljum fylgjast með þessu öll saman. Takk fyrir.